E gobièrnu aki ta hopi kreativo. Nan a krea funshonnan manera diplomátiko kultural. Mara un salario di 15.000 florin pa luna. Skucha bon, maestronan. No tin plaka pa bosonan. Paso nan a kaba di hasi kambio di presupuesto di pa 2025, pero nan no a inkluí ningun kambio pa mehorá e struktura salarial. Tin plaka pa funshoná manera district advisor, ku ta kandidatonan riba partido Futuro. Nan a primintí un polítika diferente, toch? Nan a bisa ku pa bo bin na remarke, pa haya un trabou den Kokolishi, nan ta bai publiká vakatura, tin open sollicitatie, tin formatierapport, pero den práktika bo ta mira nan ta praktiká e mesun polítika di partido AVP. No solamente esaki, ora bo repasá e lista di salario ku nan ta paga esnan rònt di nan, mi ta kere un motibu digno di preokupashon di parti kada un di nos, di miembro di parlamento, paso bo ta mira ku un facilitair medewerker ta kobra un salario di 9.000 florin. Ke men no tin plaka pa dosente, no tin plaka pa maestro, tin ku instituí un werkgroep nobo pa bai hasi full trabou di nobo. E no ta presupuestá plaka pa paga dosentenan, pero tin 9.000 florin pa un facilitair medewerker. Un communicatiemedewerker bou di gobièrnu aki ta gana 9.500 florin. Awor, komo si fuera poko, pasobra e salario ku mi ta menshoná, no ta nos a inventá. Esaki ta loke nan a kompartí durante e tratamentu di presupuesto supletorio, nan a duna e lista komo inzage, nos no por haya e dokumentonan aki pa nos, pero naturalmente nos a skibi tur e salarionan. Komo si fuera poko, den gobièrnu aki, un bode ku tur rèspèt pa e funshon, ta gana mas ku un maestro, mas ku un dosente. Un bode ta wòrdu pagá 6.000 florin. Anto, p'esei nos ta kondená severamente e aktitut di minister di Enseñansa, señor Gerlin Croes, pasobra e tin e rapport, e tin e konsehonan, i e tin e plaka. No bin skonde tras di echo ku no tin plaka, paso manera m'a bisa, minister Geoffrey Wever a bisa e promé kwartal di aña 2025, gobièrnu a haña 400 mion florin èkstra. E di dos kwartal, nos no a haña sifranan ainda, pero nos a laga atras 500 mion florin di surplus, spesialmente pa kumpli ku e maestronan i dosentenan, ku tin aña, dékadanan ta warda pa un mihó struktura di salario.